Señora Felicitas, la voy a auscultar. Sí, Cuando yo le diga que tome aire, va a tomar aire profundo y después lo va a soltar. sí. Tome aire. Suelte. Tome aire. Suelte. Tome aire. Suelte. Toma aire. Suelte. Compás. Otra vez. Suelte. Otra vez. Suelte. Lo voy a recorrer tantito aquí. Sí. Toma aire. Suelte. Nuevamente. Suelte. Ahora la voy a auscultar de la parte anterior, señora Feli, y igual va a respirar profundo cuando yo se lo indique y va a exhalar. Ajá. Sí. Necesito que jale su seno para arriba. Eso. Ahora inhale. Exhale. Ahora al lado izquierdo, por favor. Inhale. Exhale. Ahora va a hacer su seno hacia un lado. Le voy a meter el estetoscopio por aquí. Con permisín. Inhale. Exhale. Ahora al otro lado, por favor. ¿Así? Sí. Inhale. Exhale. Listo. Ahora vamos aquí. Inhale. Exhale. Nuevamente. Exhale. Ahora aquí. Inhale. Exhale. Ahora vamos del otro lado. Inhale. Exhale. Muy bien.